Bukan kok share kai musu gata. Like ang saya sakit bano nakar ordi ang sukang nuni rong nakar san samu. Tama huma nile social media o kebang masih influencer hi content creator hi joto phai baisa and ang appreciate bukai bo niro hard working khai tongo je kaha khani nyen to ang kaha no sabu but aro jago khoroksa khorong ni bo hai borok tongo content ni mungo hayamane rok funogo bono ta khaidi hi ang ni rong personally request khaibo bo bai nang bo haya hi judge khaijangnai nini loge loge boi bo judge khaijangnai and jerai khonai okra jakra jo to sitabok mobile yago tongo ba borok naibo hingke borok tuma impact khlainai borok ni aro bono pungwa sokdi tei kaisa hingke nang khoroksa tiprasa hi si video snai tongmani ba nini ba ngai boi borok rok nainai rok honai ule tiprasa rok ni tong hai si e bo haike khoroksa ni bang jo to si khojaga ra jago hingke nang kisa wa sogya kongoi video rong no khailai dita boi bai haya hoja yana tei nang bo respect mai tong na tei in real life nang kaham pha nang mano lengkasi borok kaha angmanai bukha kaha angmanai but no boi to nini nogo thangoi nang bai malai tong ya ble hingke boi no uni ni mokol bai nukmani video bai si judge khaigra na ule borok le hai si na ble hi hingke bo haike hoja yana tei ke video rok sna lai di shiwata social media te video ro ya karma ni reason ke joto rang puja kisa de mano hi khailai mani ang bono busiwo hingke rang azedi but rang ni loge wo respect bu azedi rang kaisa mama ni bai angya lasi sungsaro ke video ta khaidi te especially burui rok chelarok to bo haya se khaithaya no sa thangke especially burui rok kisa khatiwe akoboi khaidi ta u je bo haya video khaini rong na si saudo joto burui rok ya kisa khati jo tiwi video khaidi ani kokno chaya angja khake bana kade angbuni rong ni kahana yu hinu bahai ke video ma khai mani ta haya na to haya no ma sanai kahano ke kahano ma sanai tei ni roga se hard work khai tongmai mani kaisa content sunawani ang siwa ang khoroksa content creator no sa thangke ang siwa bu se hard work ma khai video shoot khai di edit khai di wa sok di tuma video ya kanai khobang ma si samung tong he de geboni bai appreciate khayo ni rok kahano khai tonggo ke Piaba kisa ni rok asok si hard work khai tong ke baro jago kisi sani bangai haya hojak dro he de ni kosto thu tiyo thangpai ne he bang kisa wa so ya koi video khai de bai bai haya hojak yana tei ge ni rok to joto sijang nukjak mangsi sianu ya wi to mobile rok thung tong mai he de joto sijang nukjak si ge sititei khaila ke to tai aro jaga ang tama sasi nai ba